Wala oy. Guys, dami des bukid. Ay kung tuplok ka uy. Uy, tuplok daw na unsay tuplok ba nimo? Tuplok ka. Pag di ka sa bukid, guys, nakaninot diri sa bukid. Kung ikumpara nako ang bukid ug ang syudad. Sa syudad banggod, polluted kayo ang hangin, dili presko. Nya ang tubig, dili pagod presko ang tubig. Nya wala-wala. Dayon banha. Dayon puno sa mga kailayan, ana ba? Yon. Perminti ka bilar, no? Pero sa bukid ka puyo, dire ka sa bukid. Kabalo ka na. Ni Inday. Garden. Tangkal sa baboy. Pwede ka makapamuhi og mga manok Bisaya, mag-garden-garden ka dire, magbuy ag baboy, presko pa ang hangin, presko pa ang tubig. Niya ang tubig dili pa putol-putol, perminti pa nay agas kay kuan naman flowing raman siya. Yep, lami kay tubig guys, no. Sus, diri nya presko ay sanak agay. Ay sanak. Presko kay hangin. Sus, nya say tapos matulog ni guys sa alas City, so syudad, sus, mga tog, alauna, alas 3. Grabe. Daghan ko nakitaan mga babae nga alas 2. Itong na to syudad ba sa Cagayan. Daghan ko nakitaan ba mga babae, anak ko ba, grabe no, mga babae sa amo ito nangatulog naman, pero diri grabe, away ka man sila. Kumbaga, ba, ang ilahang buntag bitaw is gabi kadlawon. Ano aliko, layo gud ang kalainan sa bukid ug syudad bay. Kay kung sa syudad man gud mupuyo ka sa mota sa subdivision, kay ako nakapuyo mo subdivision man gud. Ano? Puyo kag subdivision kuan 1 year na lang kang pumuyo sa subdivision pero wala gyapon ka kailas imong mga silingan. Tinuod jud na. Laki pananglitan ay parcel nya kani ba yung mga grab rider kay mo tana binay kung asa ka suwan na ba, so ang imong silingan wala kailas imo kay wala dili man manggawas. Pero kung diri kas bukid diri kas probinsya, bisan pag naspikas baryo ang imo ang parasilito mo tana kabaw-an ko unsa kadto siya ay baw-an manggali nga martis kang dako. Unang kalainan sa bukid guys, so ganahan sa upo sa bukid sa syudad. Although ang panginabuhian sakto-sakto ra kay kasagara sa bukid farm man gyud mga saging ana. Pero sa syudad makatrabaho man gyud ka dito, trabaho ka pero lagi mo trabaho pa ka dito kung wa po kay balay boarding house, wa gyapon imong sweldo igo ra pud sa kaon gasto ana, wa gyapon. Pero puyo kas bukid guys, wa po kayo mananaw pag saging, magtanong pag kamuti, mga gulay o di ba ibaligya nimo magtalong baligya nimo sa merkado, magtalong bag kamote baligya nimo, di ba? Mo ni nakanindot sa kwan guys sa kinabuhing bukid probinsya. Ya samot na magbuy ag baboy nakay baka, nakay kabaw o di ba? Nindot jud guys, mo lang di na ko ibaylo ang kinabuhi sa bukid o kinabuhi sa syudad. Peace.